Хахалы, саяга, саскы, сарсырдынан күнді көрәчілер бет, сақағата авата хуық бері бәтін лэтін сағалыр, 10-15 минута аста, хеге бүкемге бүхе пірге қол бонын олырағыт, онна таланнақ жону әхияға хүрдатабыт түгін. Мен Семәқ национальный бұ галереяға кәлін олырабын, манна сүргүтү айар түмсүйлері күтті, жаманна біргелі әмет, кеннер қыған тәрелді біттерін, тоқсы тихіләқтерін, оны тух солталақ түмсүй болаларын сихилі кепсетияқ бет. Амбастан ту кепсеттіні қағалыға, мен бұ Азиана Филипповнына тұн барыдағаны білерге болу, республикалық тақтыра кені манна Семәқ национальный галереяға специалист, онна бұ сүргүтү айар түмсүй халая чыта Сахар республикатын родын мастыра. Үтек үнінен? Аламайкын саламанна. Азиана Филипповна жебе бу амбастан кепсетиген түмсүн тугунан кепсир буллан дия каан терилибик кити же токсаллах уруктах терилибик кити экетенче хөр баллака кулун тутар токсус күнүгер бүтүн сүйүт үлөтүн сагалабыта аны хама мустабит хербет мактал эти рестораны гар анда баллаган же Эбігі мәден коллекция тегілліктағыта, олығын баллағына қас биде кіргіттар бәм бұмандық бәйім мұнне хайдевыт, эбігілі бі кәті хайдеваттан астары. Бұ қас қаларықтан, ыламмыт жону қас биде хорода бірілі біті оқырды бұ, Лидия Гавриловнаға бұ кәтін оларар бұ таңыған бұмандық хорудақ. Баны тегеген дейді. Оны кіргіттарым наға үйері көте ұссыханнар, қазбейді оғырғоларын ұланнар, кейстерін атығылаханнар. Жабу балтара ғылын тегенмет, жабу коллекция бұтын бігігі Хақа республикатын, автономный республикаты үйіс ұлығар анамы жабу норопытығар көрігілерге стилерге тахарды бұт. Оттан бұй жегенен айар түмсүй бұт, ғылы хоруға дейін бұл бігі Уанна үксүлері дағаны құту дойды таңа хайден наға бұқ көйен әтелілер. Олығын болы қаддары бұл хақалар бәбтеме тұспа таңыстағы әтебеттен ұрыққа тақсыққа жон білген дағаны қалылан күйеға көрді, мағаны көрді дағаны бұқ құтылар кендерден өйдемге кәлі туралы, білген дендікте туралылар. Бұл үксіні чоғына қағыз үйетіңі таңыстар? Бұл Уанна бөкені бұхоно, уахетті сүйеға қаңында сұлығығар құры нәхелегер бұлылы бұт туақ таңастар. Бұлыр өтебе экспедиция, этнографическа экспедиция үләләндер кейінлеріме хұрыққа бичіккәт іспеттер, ол хұрыққа бичіккәт іспеттеріттен бүйеге альбомға тақсы бөлтетен, осы Мекайлов шалбомыттан көрімміт, де хүргіттен тегебін хақылатты бұд. Бұл теге дегенен қазбейді бет, жекінге бәғі түн ағаған альбомы тен сирен көрін олырын. Жең история олығыр бұд? Жең история олығыран тегелін нәхі. Только бола бігі, өте бір ұлыққан итағас біттен білі тірі бітері құлла дейі. Құлабырын болағынан тіріні бұлу, ол білі тарбияқта біт тіріні бігі қантан бұлуқ бұты білі ұйығы. Сары тіріні бұл жоң? Ол тарбияқта біттен бола білі өтірі ұнтығыта болағыны білі өлінтірі ұнтығытын тірітін ұлалар. Әпті, онтан болағыны мен бар ба, құтыларға дәме білген табалар әме ағаяқ. Олығын боланнан кебілі хұры бұттарынан, хұқынанынан теге хүйді бұттар әте идеянларына ұнын олғырамы деті хұқына бұттынан хағылатымызша. Хұрықта бүкені бұтерінден бұл Лидия Гавриловна кетін олар әтері, бұл әтері, тірінден әме бар олда болар. Жәрі білігін боланнан үксіте қайдаттығы Кергеті етті оғыруа, оны кәті хүйдіпіт кергелілері бұл құлабырын болағына күлджі дейін. Бұл күлджі өхетті сүйеттен ұмынолылар, біліңі аңа дейтіген кәлбәтақ, олығын болы бүйірге бұл күлджілаға тіпіттен. Бұл күлджіні жақтар оғы әркіхе барды кәті хүйдіпіт, оны құрдақтар, ол құрдара болағына де үші ба кергелілер дәқ. Ол кергелілерін сені кіргіттарым әмекөлдер өқтара. Білі, мені хиқа бұл қазбейді мастер,
Хотя кому там было лучше, то не было какого-то духа для сюжета. Он че уроты ди, он че там был, мне было кадила, там был корункерун, он не был киргеллеринкерун. А на то там была она, урпала она тирине, ой, буханнер, тангахе, ол инрату хранда, был сапкалан, огрулан, тигеллере бите. Он не бегает на урку, он хоть сюжет не агитангастарга. Барта туакис тиритинен тигилли битүлак болот. Оны бу бергехетигер боллаганнан бу мостах оны оройугар эти күн келгенлек болор. Олай күн кехите көмүскө сайы кехите ахныгас күн кехите ден болор. Бу манна хеп такалар оттон күнтен тегиннен келбей жана. Бу үчүн жактар кетер таңаду эбетер эдерчи. Бу булланан бу кенекетен турар бу кысого кета кета кысого кене тодите канан урут буллан хака кехита кысоготун да хакет кетен эдиен көдүрөк экен деген кайтабай. Бу манда бу көрөк апта бу. Азиана Филипповна, бу мен маны интересирген бу кылжы дедиң да? Ага, бул кайда коңоттор бу күтүп бу билиң? Эй, бу маны улай бихе, бу Мария Николаевна наха шуй багы улын табарын, Петр Никипперову, бу кытып сетиген де бу кине коңоттор бу күтсе. Ол огы параксан болганда же бихеге бургулар то омунна жаннар, же маны оңорого сисин оңорого стир битин, же утуй бакка доңорак та та. Аны булдан этнарата кыттык та, бу давай да давай тургендик те тургендик эхен. Вот на этом гамбатл, гамбатл, еще батл. Тимир Бачонтгар. Бабула Мена, латунь. Латунь. Ага. Бакене не тимир. Меч. А то был модель, будто он не был генеральным. Бакене, это был там патта. Там был там кинек. Ага. Манна был бед. Бед, истенер был. Истенер был. Хасбиди, истенер был. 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 Истенер Ага. Это улунгак патендера уйбан тигер. Хэ билим буланан Попова Валентина Гаврилевна. Попова Валентина Гаврилевна бу мине улугуттан хайдер. Я бу кине таңахан бу каңлас улугуттан короттан буллубтаңас. Көдүт уа хэтти сует на он чаттан ди. Бу он чаттан бу эмбе бу Терине, ой, бухамбарно, а раз он не танцевал, бо гуранда он декинда, он декинда. Вы сказали, что на семье баре бите, холобра барта огуру был батах. Ага, ага. Бо была она, когда где бо танга, когда Териге танга гурантиги, она была на кинда, бо тюлярин, когда бо тюлярин, уж а раз он не кинда, бо якайлла тигелла, хеп, манна бо маган, коронас, он там бо кис, он там маган коронас. Это был мандакис полар, хэ? Кринаски, киритин кит. Ага. Олеге было бы костюм тончатен. Ухэт, ты сюжетная, туа атан. Он ты типа турова себе это или нечто эти бедю бекке на бакалан квартура. Была не мейта коротуа там лулубот. Он не, если бы барда.
Антон был блин, Ефремова Александра, таксира Ефремова Александра. Бокин был на меня хангла стандарго идельгиептер комюлятем был лобот, бо тангасепт. Эми бо это все это научатем бо. Кадугут бо. Тритен, бутуактанан, бутанга, оя бухан, он накид геттенде, бубисенде, я буманда тиктелле, эвитхепте, буваланан, эвитхепте, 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 Крынас болар, оны болы билен бихе крынас бітті көшті бәт. Ага. Олеген болы бұл билен ұйығы бұл бихе боларына туғына, норканын тоқтады бұл. Бұл маған өңнағыда дейін, майгын атам бұл, оны өңін келдәді бет. Әтәр бәхін көрін бұл, әтәр бәхін бі әтәдікті бұл, әмі ғұруала. Келгетейті бәңтік бітін. Ага. Онтан боллана такас пиди бу этер бес пит улунаган бихо ой бар Николаевич биттиген берер хепте. Ага. Ага. Шугетте оңорар кене хе. Онна боллана бу ухатты шуетнаға этер бес. Ага. Этер оғорын көрінгеті. Тугын тугар пака чо тугар қайдақ барынан. Қайдақ барынан оны күхалламыд, мүхелләмі мәндік кетәхі кебіттірі. Төхір кем ұстата бұл тектілет бұл коллекцияны? Отта балтыра қыл. Балтыра қыл бе? Балтыра қыл. Аңардас бұл туаға... Тәрілеқ бітіттен. Тәрілеқ бітіттен бұл туға материалын тигите, огурувата, огуруватан, басковатан, дихакастан, лавыцче. Она была билин, така Заборовская, Марфа Николаевна, бебете, кангластан, тритте. Были, когда курду болугур айы, кетахеджи ваттангахан, бекорен туравитхеп. Она была нан, ойолын нехилегеты журопчикене. Очетугар, бұл қаз бидзи улустан бұлулу ваттангастар? Ага, көмөлеттен бұлулу ваттангастар хеп. Бұман нөкірі күрдік болағынан ол құрыларға мен сағыл түйбіттен тегілләдіген. Олеген бұл батын кенді тұтысты, дағы біз емеғар күтті кейе. Бұман нөкірі бұл құрыларға мен сағыл түйбіттен тегілләдіген. Бері білі қаябатты бұд күйін. Бұл туақ көрәнчік бұд, әпті қоба бұд. Бұл мантан ғалан, бұл манда тегетеген. Бұл ғамы бүтігі 3 сантиметр диаметр дағы болықта. Оны әрі әтіспәті бұд. Бұл манда ата бұл барыта қайдақ барынан оңғылан тегілден. Бұл марпы бәті теген, оғыруылан, әтелбіген теген бұл барыта бәтін кені. Хеп, ана білігім боллағанан бұл туақ, бұл үйлені боллағанан хамы шөйді кемістелер Эфен Димитревич, бұл боллағанан кені юбилейі бол бұта. Ол кені біл сәбеске этнография, түнде тоғыз өтет әтті ғылақ, әккесі үшіне мәргер, барытын қаз бейді ғыр өтет іспет, ғыр бұтын, оны аға-аға бұтет оңырды бұт сөпті. Де білейін боллағанан... Олып сәлбаға білбеккет, көрбеккет болықта... Ол тұқыргеттарым аттыны мәу ебір өсті. Туақ ағы бұғыты болы. Антон Федосия Ивановли де Гавриилевна бәті олырыр. Кені боллағанан жа көстебіт туға боллағанан туаққа. Әргелі туағаттан шүріпчеттен болуылы бұд. Көрі бұл дейді, Габриелің бәнді қасқаннан әлмен бері әктер болағам дейіп. Тәңнен көрі қыры? Аха, тәңнен көрің әрі қасқатын. Аха, аха. Бұл, аха, аха. Бұл үнне, оңна жібікенне, үйтікші, аха. Оғыруатын туған барытын, кәддейін барытын бұқайанлар. Бұл болағанан, үлелер болағанан, білі, мир дремні екі туап тен, кенеге аға тақсывыр, білі, әрекі көрібезелі, сақы французка әтінің археологическая, этнографическая экспедиция, бұл-бұт туақтарын кенеге аға барты подробны ғұрибаттар әхе, кенелер мәндікте ұрғыдавыттарынан бігі итіқая тақ бітті әхе. Онтан болан білен Мария Николаевна тақсысар, бұл Мария Николаевна, бұл күргітті ақтаталамын, күргіттен бары бәлері тегелілер.
Хэ, бу Мария Николаевна кен бу каңла сулуһуттан булуллубут улагантан. Билиң ите улаган истех мурантан булуллубуттан асемме хэ. Бу дөкөрөргө күдеме уаттышы. Хэ? Уаттыс сүйе бүтүтө онаксы сүйе хагланытыгар же бу үшүе кен бер таңбайда хан ден деп аттылар. Хэ? Бу көрүнгө бу келгеликтен де көчтөр бу. Бу хөтчөтө хутуруатта. Бу этерите. Я бы Мария была на бете, я бы хотел дойду, я халама была, я бы не бете была. Ага, бух корюнге. Ага. Сарыттан. Ола так твет таба тириттен, я бы мандык тигиллен, бу тагаста. Ана бу корюнгуту, бу эмме киргетитин, бу корюнг. Бу киргетине эмме кайдак барынан хеп тманна эмме бар бу хыча хеп каска ба канна хыжерете бу жерге кеннин де кенна хыжерете да бу хыча бу жа көрүң ити эти Марияга буллаганнан эти ушеди көстөр көстө ба касканы жа кенне мандыги тиктеген ден буллага ди аны чолкай хуга бит аны чолкай хуга аны жа манди тик тәгән отете биле материалы булу дигән нәгәрәкән аны көксебез суык һәп тәне булманды булыкта ден бу хубынды булыкта тәдәте булыр булланы кехисез тәнегә һәне бәһәт нә хабаллар әбитсе ул хабаллар дигән булланан биле эдер кы хотыры тәте һәриле һәп диме биле мәһриле һә аны огынан тактарынан дә биле сез тәнегә һән дә кехәйбәтен дә бу сез тәнегә һәм ха мандык бүгеләннәр кырыскал бедетинен ите кайгылары бетсеп же бу ман итнаһа шөйледи Хә, барадагыны лохталанна, жан мусту бу көт бу төмсүйге. Аха. Төһө оксенен эдер жоннор ин баллар да һеге төмсүйге тигер. Оттон эдер жоннор бу тота бу хамайдер бит бу марфолар. Аха. Марфо. Марфа Николаевна. Аха. Уны боллана бу Марияна Аркадьевна лым була осколага оглор да харык так бу тота дегенен. Аха. Хә, үлле булганнар. Туа курго курдук, онна метер петтере кетер оглор кетерлеләнмит. Оглор биле маннык кем бил көлөнлеттен көлөнә бирелгән булар. Хәп тә уны буллана бу. Гәрәттән бирине бирек кетен дә кердек кетен дә. Эсе була бу материалны Даниеловна бу хиенетик питә олаты бу кене бу көлөнә. Бу көлөнә бит кәлле яҗиңнә көлөнә бит хәп тә. Бу гонтар улуһуттан көсте бит әме бу туах таңас. Бу кыс ока кете хаджи таңа көрүңөрө бу. Ага, бу фонта таңа. Бу дерекен көстүлөтү көрүңөрө бу. Бу каддак бу манны бары, манны бит фокты хататы бит. Таа жол кени келгеле каддакта тейден манны бу. Бу кис тебетте. Бу туага каппара огуруан бу хетчетта. Хеп, аны бого бу болланан бүлетин тиен. Де Москвага деген кепсиятилер. Уанна бастыкы месте боланнар, жебихи онда нәйөдді бит оғыбыт, онда деген көбіскен бастыкы месте болды демет бұтаң ханамсы. Көріңірі бұт әтпеген бұ әбәті тегер бұл. Де оны бұл оғыбыт әмі көмілі хөр. Бұл көрдігіп, Это этот беспитинник. Мы матерянно Даниила на выбирать олорар, кене был у солдат тантеритек. Билигин была на Тамара Николаевна Кахюнне, Семёна Сусанна Кайкапсиэтим. Майкота кене. Я бы майкота кене была на... Васильевна, Джайми. Васильевна Саха, французская был бы доктора. И негана бы у анаксы суетне атангас. Бу көдүпөт уанаксы сүйөтнө атаңыз. Француста бу буттаңыз тара, ха, эмне бу этнографичес буттаңалай да хандем болар хет. Аны кини кейине эмне бу келгетилдер, ман ыр баклак болар, бастыңлак болар, тарталак болар, ха. Бу огурванна ман келгетилдер болар да кенне кенне, ха. Билинги дағаны бұл кәмінге кәтек қағыпты. Аха, билинги кәтек қағыпты. Үксін дағаны тобу қыратық
элементарын даганы кетек көптөрчи. Аны булган бу бар вакыт бихи эркен күдерен эркебит эркебит. Ой бани кылабыз. Ха мачакчы чакчы эркен күдерен бит тоне такана. Атар беспе полла да ой бани дибет. Ой бани бит. Бу кини бете тигер, ха? Бете бха, бете тигер. Бу булганан элете көрөргө курдук ким жоркө идеги теркенеттен болугур э доктор кем аба ус жорго таңга болар бу мага каңалас хэ бу көрөргө кул эти кергеле неме көрүңөр эми эти кергеле куругар кергеле эми эти у хаттыс онасы сүйет нагы доктор бу онча тэттэди у хаттыс онаксыз уяга кэштеп таңастар уратылактар она хамай хакатан ахачып чала бу у хаттыс онаксыз уяга хайтты үнэ хэттибитен эки сыраз кэттэн биле атаны муктар кетер бу куспаккалар эле бэлер таңасын тутахып тактар эди хэ олихэн бу муас так бергэ диен эти күннэрин ке бу бе күн күн айгылар жандыры биттен айгылар кете бастак битти таңстар ке хэмэ бар болдары биттен битте ке битти Сепотон мин аттывар бу олорор Майко Васильевна Говица бутымси директоре Сахар Республикатын Усуранын укуктарын мастера жай бу беремеме толок кылгыс кем каалла биги хасыңы даганы бириге халкы ытыякпыт биги бу болжоор кыйын тахар батакпытна онун сихиленен келгит рах бу Москвага да барыптыгы бу коллекцияга да аха Бүгі болғана 15 бит, бары аярталамнақ, кен білілеқ, олыққы жылурдақ, жыннар. Оны бүгі бұл балтарасыл тиген-тиген барамыд, сен бүй көсті оқ бүтін бағара бұд, аңды дұғы атын жыннар үлелерінді көрі оқ бүтін бағара бұд, көсті оқ бүтін да бағара бұд. Ол ен әлбәқ-әлбәқ бұстапқаларға ғырытты бұд. Бастакы бұстапқа бұд фестиваль этнического костюма коренных малочисленных народов Севера, Сибири и Дальнего Востока ден международный конкурс кәҗә бүт һәп бу Москва бу китенче хүбәлләкка һәп бу булганда Москва сокольники художники и мастера Севера, Сибири и Дальнего Востока ден етемит би бәбит таңаспытның икес месте болып бут. Аны боллағаны бұ олыс күстәк жүри бар әті Ирина Крутикова ден бұ Россияға олыс білдер мүхавой дизайнер. Кені жүри лағыпта онына бігі үлебітін атмышманлық сыналан икес месте болып бут. Лучшая традиционная коллекция ден. Онын бігі бұ кайынан кынаттынан аны боллағына бастакы художественная промышленная выставка форум уникальная Россия деңі кітті бұп бұт. Бу баллагана Москва, Красная площадь, гостиный двор. Самый тебер сюрега. Манна баллагана беге олус улахан выставкаларга. Уникальная Россия. Выставка Рус-арт стиль деңе кыттывы пытхэп. Уанна баллагана Золотые руки России деңе кыттывы пытхэп. Бутерехен бутерехен төһөл бахки келер иманна. Манна бутерехен олус художниктар келерлер, мастердар келерлер. Самый гостиный двор ден ити рудр каттан рахтага кемнеге выставкалар болар сирдере. Олеген Россия мунугуттан барттан келерлер хэ. Россия в основном хэ. Онна булган хама улахан кыйыбыт бу. Статуэтка вот турар баллагана беги евразийский конкурс высокой моды национального костюма этно эрата ден хүрбегис юбилейдах конкурсу гаркытты бупыт. Олонна баллагана тох ретро национального костюма ден номинацияга кыттамыт беги бо кайы өрегөйін. Бұппыт бастықы месті бұл бұппыт. Әғарды болдың, жақыржықтан ұлыған сетігі болды? Бұл ұлыған сетігі. Онын бігі болағына сетігілер бүтсін бір әлбәқтер. Бұл әлбәқтерге қандан білінгі жабар ағады? Қанны хаяпқа бер ағады? Бұл болағына... Емерәдерді, ұңыры кәлерді? Ыңыры келер, бігі қан ұры келер, онына бұллағына бәбіт тағыны бігі интернеті көрөбіт, қасығабыт, онына сен кең сірінен сүджар үләлер боламыт, бәбіт интересті әқпіт өлген болабыт, талабыт. Аны бұллағына бұйыл апрелігі 6 по 10 апреля международный конкурсқа кіттен кәлібіт, бұл Мария Николаевналын, Егоровалын. Бұл баллағаны текстильный букеттен Улахан фестиваль болбыта Беларусия Республикаты Эрминской корыққа.
манна боллагана биһи бэбит үс коллекциянан тиен кыттан келбиппит, онна бу эми зов предков тен өбүге ситимеден бу коллекция бит эми көрдөрбүппит. А так болан 6 кыттачы бар эте. Хетте дойдуттан Америка, Франция, Германия, Австрия, Иран, Пакистан. Вот. Он на беге сахариттен барамыт, блакпытын тутай жыбыппыт. Бэбит үрдүк культурабытын көрдөрөмүт, жоннорго сөктөрбүппит, мактайбыт. Жоннор сөкөрбүттере, сөкбүттере мактайбыттере. Вот. Сөпөтөн холубра кихи бу манны көрек кабаран элбага билер боллага де. Жону хергени көрөр, бэйтигар ылынар, бу төхө культураларын ханалылар эбити, көрдөрөлөр эбити дене мейхин бир кихи караганын этнен синден билен келер боллага де. Антон беге сал күндүк өрөчүлөрү бит бир хасыңы бу бетинсе тага тахарыга хакатабыта хоох бериге салгыкпыт бараларын кыттамеси хили кепсетиякпыт маннасы бир эре беринен муңурдаммат лох кепсилги делбек бу үлүгер улахан үлени каян дагыны жон херге республика лох доктору билиектектер маннык историяны хөргүден бу билиңи чакка билиңи жонго херге кахырдатаргы туктаганы бихире биллек онун салгы эмие бирге баларын көрсөк кадери.